Walaszsko jest regionem nieopodal ziemi cieszyńskiej. Ma niewątpliwy związek z Wołochami, czyli z Walachami. Koczownym ludem pasterskim, który z Bałkanów przywędrował w nasze strony pod koniec XV wieku, przynosząc z sobą cały bagaż kulturowy, którego ślady nie wymazał czas. Kultura pasterska jest tym, co sprawia, że Walaszsko ma wiele wspólnego z naszą góralszczyzną. I tu, i tam zachwycamy się dziewczęcym śpiewem wolnometrycznym, płynącym majestatycznie z grunia na gruń, z polany na polanę, a jego echo zdawałoby się nie milknąć, stając się symbolem wieczności. Wałasi także mają tańce zwertane, pokrewne z naszymi owięziokami, podobnie jak męskie solowe, wśród których dominują tak zwane odzemki. I oni i my tańczymy w rytmie polonezowo-mazurkowym. I oni i my sięgamy po tańce zawodowe, po szewieckiego czy tkackiego, po zabawy taneczne, po żabskiego czy zajączka. Wspólnota nie oznacza jednak identyczności. Różnią się te podobne przejawy kulturowe nastrojem, czymś, co trudno wyrazić w słowie, a co Herder nazwał duchem, emanującym z historii danego skrawka ziemi, z jego ukształtowania, warunków przyrodniczych, z jego religijności i religii, z tego, z kim sąsiadował i jak był otwarty na świat.
Abych ťa dostal.